Jhilimili देख सकते हो आप लोग, इतना सुंदर। अरे, nang hedi 500 thek, lason nang ke 400 thek. Mane dak nangnam mate asap sup, mane discount longji ma? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Arun Bor Family. So guys, nungwi sitame yo, festival kelang nang ready elo, non dak Kajir Ronghangpi Memorial Park alongsi dolo, nungwi ke dak adim nanglerok ansi video bonai pin, donmar atum lasi kadokave sitame bangso video kecheng kejun nanglangdun non lapen channel along bang subscribe kelang mate kadokave sitame subscribe non. Jo nungwi ke Saidu asopo dado yo, Nokjir. Hai, budune. Mane adi donmar atum amo bangke hadak tovar along si doma titi non bangke aru anang dut alo yo, hopu lang. Lapu dilong dolo, mo andam me. Oh, dilong light long do di ko. Donmar atum, mane front camera pen masi adi lan weda de. Hala bang lagi hang kon ko masi. Nang lalu mo ha video bangke CP pen kecheng pen kejun anang non dak Kajir Ronghangpi Memorial Park alongsi dolang lasi dak. Asap sup lang kon pakru prai po lasi. Ho dak ram an pali dum donmar atum. Guys, so hem kelang me hedi yo la. इतना सुंदर से बनाया है ये घर। झिलिमिली देख सकते हो आप लोग, इतना सुंदर। अरे, oh, langmepik an donmar atum, mane hedi so hem langmepik an yo. Oh, wow. Yo, now. Yo, donmar ni langmepik an yo, yo, linglang boyal so bri. Hai, konok je. Yo, lang. Ar baki. Yo, linglang boy adolong lo donmar atum lagi. Yo, linglang boy adolong nang sedolong nang yo mo. Itum yo, namlok lo yo. Kong adolong dah di linglang boy ma hora kinang nak lo yo, itum ke yo. Yo. Yo, pungasi adim ma linglang boy yo. Non bangke market aru anang lut alo yo, lang market anang le alo yo. Jarong langmepik an yo donmar atum yo. Yo. Yo, jarong langmepik an yo donmar atum. Ke langme. Mane adi ajo vang atu nang lang ta market aru nang lut lima ti donmar atum. Bangke market aru nang lut la si pi ason market nang. Nokjir ta yo ki yo. Yo. Jarong nang sitame dak vang lote longlap yo. Yo, lahai lek sitame yo. Ni lek ta langme o yo. Ko-an lo ni lahai alek ha. 400 yo. Donmar atum 400 ho, nangtum jongsi nami pute vang yo. Ante lason ke ho. Chip. 500 ho donmar atum. Lason ke pan bangke hedi 500 ho. Lason bangke 400 ho. Mane dak nangnam mate asap sup, mane discount longji ma? Yo, donmar atum nangnam mate discount ta longji ho yo. Anatthu bangke ingkrung beleng kejor anatthu lo donmar atum yo. Pu bangke ingkrung beleng angse lo, ha khoton ta dolo yo. Yo, pima kenami ason anta longlap yo. Yo, langmepik, langmepik yo. Ador e ko-an ani lahai ke? Lahai ke labang pharo kepho. Yo, donmar atum pharo kepho tho lake yo. Yo, anmar de lahai beleng sitame dolo yo. Yo. Langmepikpik yo. Yo. Good boy lo. Di. Thank you. Yo. Hak hoton dopik an lo yo, mane yo langmepikpik yo, sap sap pet ma hedi yo, yo, chichi pet yo. Ador ko-an ani arju sinang de. Ko-an ano lake ha? Laso ador ha. Lahai ha. Jora 500 ho yo. Jora 500. Jora 500. A09, K5, A09. Ahem kong. Hoton ador karjulok lo yo. Ekta along 250 ho donmar atum yo. Ekta along 250, anmar lason akethe bangke 300 ho yo. Lahai bangke di kove ho yo, chot hapan aram pi yo. Ke Children Park la klimsomar, klimsomar keparong rup apam anatthu si juidam bok lo yo. Yo, lake. Dopik an donmar atum nungve ra di, niphli kechok ajo lo nungve, niphli kechok ajo lo yo. Somar pajo adim along si dolo yo. Raje akechon nok lo yo. Yo, anmar de pu bangke nokjir ajirpi lo yo. Lunse pulo chiti. Paju et jat et non nang. Methang methang ke chot jap surat lo. Chate along hedi dak mane kekan kedo lang nang lo. Sut chonok nang nang hedi ko. Pika leng dopik an dong adu. Yo biscuit chonok lo nang hedi ko. To chok lo. Mar dong lagi biluni hang lo yo. Nokjir ke teke, nokjir ke teke cheplang delo nokjir po. Ero sika do ko tame nang kim se. Do aleng dopik puno chichayo. Sepo na kerta. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Anke hem kedam lo don mar don. Ahana gari hari ya nanti aja ada lo ya. Anu ya. Kajir Ronghangpi Memorial Park jo, Taralangso Diphu jo don mar don anu ya. Yo don mar tum non ke hem dam bom lo yo. Nokjir abang gari kedoi pon lo yo. Ni baru don mar. 10:05 lo. Apor abang ya 10:05 lo. Ya. Non ne tiko ingdoi pon lo. Hem dam bom lo non lele lang le dap lo non. Nokjir hem le dap. Lak ma lak le? Lak le ma ko. To nang gari chepaklang ha. Nang gari yo la ne yo nokjir gari lo dei. Nang gari la sai di suku han pon dan ma di don mar don. Kekan kedun lahai abang nangpaklang non oi da la som som nangpaklang non lan lo la nang gari su bina su do ko di. Sai di suku hai di. Su tu men ke kiju siksa ko mati don mar tum arleng dopik an mati nang ke. Nipli kechok ajo lo mati di arleng dopik an ma don mar tum mane hedi la pini sai di suku la pini nokjir han pon don mar nang ke nangpaklang nang pon ni ka kida lo la pini nang ke latum hem an kili ko ko yo non nam mom nam mom ben yo.